Gusa mocheche korunyamira ga korobisia human rights korogusia peace management amang'ana twanyoreri tukoria rero sobisi itu nigarenga amang'ana yokogosa korwaria sense amo yasirate omwana okuruko Gideon oyio twanyora ng'anko yaye igamoitete okomoita okobe akamosaria chinsemo chiaye chiansoni kebosaiga chinsemo chiobosacha naende igamoruseti bakamaino nachire nyamira rifaro gare namorigereirie omwana gaumiete sana bono lakini chianti chia abande mbacha naro bamokoire bamuri nyagitari wane gento twarigereria nkeri ng'atika twamuira buna office tosoime gere tokonye family nande twabagairia according ringe babonete gokora to make sure muna yange yabo yabwatirwe kiagera ntoigwete ng'agachita kebacha lakini twabade basiringi abonete gokora bakonyu na ntubu no office twamuira bono gochipini fully tokonye family na kobaguide gwikatorere ng'a omonto yobwatirwe ekene kerenge kebe ekene gente kebe nande tokogikeria buna institution nonye ne serikali esoimegera abana abanyare gokonyo kiagera goita omwana buno omwana omosubati omino orenga ng'oko mobunie nyomba ng'a ase amenyete ng'a tabere nyomba yerigena aye totageti kwagacha mwao ng'a mama omino totoja kobera ng'a omwana ngocha koira are oboremo ekene ngeri ng'a omwana oyo oboremo borobwo nkonyora are ekiagera abwo noso obo ng'ina agakuete omwana oyo nentakana omwana ono omwana omosubati omino abwo esare iga abwo ng'a noso obo iga ekene egento ekebe naende egento ekebe ekene egento giogwaita ekebonete okoroka ng'a attempted murder kiagera egento naende manya ase 5 ya mogaso nari bagochi goita omwana oyo igo omonto otabwate ekerengereri ekebe igo ntwe bono twarigere buna obisi nonye chinyomba chia oborari chionsi twarangeri ng'a abanto abonsi amang'ana acharigereriwe egere omwana oyo anyore oboene bwaye naende nonye tari omwana oyo bweka na abande abange bare bono babisete bagoitwa twabarangeri bachicha obisi erinde baerese tobakonye tobaerese nki babonete gokora nonye na abagwakiri igo tokobarigeria erinde bakonye abana barabo banyore oboene bwabo ekiagera omwana oyo omire omwana ono nabara achabe taibora eki naki twarigereria eripoti ya omonyagitari toganyete atorikomereri ng'a ninki kere egere tobeke chache ase omonto yagenda ekoti.